Nkhani ya Dr. uja anaphedwa kuchigumula uja tsopano yamba kuululika monga mukuona mkatikati mwa video ili ikuoneka pansi paya ndizoti zamba kuululika ndemo aone anthu omene akumvesera chisoni kuti usazitenge bwino khoza kungonena zoti ino asiyeni ino anthu andosalakwa mmene akuonekera anthu akuoneka anthu osalakwa anthu omvesa chisoni koma anthu oyipa zigawenga zoti kuzisekerera zikhoza kumaliza muzi wonse ndi anthu ngati awo asafunika kusekereredwa yaya Asante siwoza ndibe muna bola mabole pesa mabole la jani bene Elia muna bole labo jani bene anali school driver ndika bagaba munafika hapo nthayanji bene kuti muyambi kubola ababa nthayi yenene panalibe wochira mutamaliza kubola ne munabwera kauza ndeti tinabwera peko kwa pesa okay ndeti mukatolozebe makumana nawo apa mamaliza kubola munapita kwa pesa awa ngati sogole kodi amasogolera gulu mene naenda madala we ndi anthu ngati awo asafunika kusekereredwa yaya nkhani zija zokuti panopo zamba kutuluka tenti zitsatire tsopano zina anga ndi pangolini le Malawi ntchito yanga ndi yomweyi basi kuthamangathamanga kusaka nkhani zoti tidziwisane komanso tiphunzirepo china chake tatenti zitsatire nkhanizi tsopano zamba kutuluka